many different agencies trying to work towards the progress. And Y lo que vi entonces, comparado con ahora, es que en aquel entonces vi muchas agencias diferentes haciendo esfuerzos para lograr progreso. And what I saw a few weeks ago was one concrete team. Y lo que vi hace par de semanas fue un equipo haciendo un esfuerzo concertado. The government of Puerto Rico and FEMA and our federal partners all having a shared vision and working as one team to help with the progress on the recovery from Maria. El gobierno de Puerto Rico, FEMA y nuestros aliados trabajando como un solo equipo con una sola visión. And from what I saw yesterday and what I expect to see today Y por lo que vi ayer y lo que espero ver hoy, is that as we go through the recovery from Fiona, we will support the governor in meeting his aggressive goals. empecemos a trabajar en la recuperación de Fiona, nosotros estaremos apoyando al gobernador en lograr sus metas agresivas To make sure that we get Puerto Rico on the road to recovery from Fiona, para asegurarnos que pongamos a Puerto Rico en el camino de la recuperación de Fiona, but also that we're doing it in a way that creates a more resilient Puerto Rico. pero también que los estemos haciendo de una forma que cree un Puerto Rico más resiliente. Continuamos con Tele 11. Buen día. Mi pregunta es para la directora de FEMA también. Haciendo una comparativa, If you make a comparison, luego del paso del huracán after María, Maria came through, FEMA desembolsó miles de dólares para la reparación de aquellas casas que tenían incluso toldos azules. which had En blue esta ocasión, luego del